Hello, hello, mister. You Acung, you Acung. Is Celuluk Den, kita ngasen. Igelan. Ngaji deh. Oh, orang ngigel, potongan. Mémé ratu. Udah macam-macam, Ci, ya. Nih, coba, coba lu. Ya, langsung kecewa tamu nih kita. Bung. Bébék kali celuluk melengem. Aji sing ngerti nih. Nih celuluk sing melanggar lalu lintas. Oh, taatin peraturan. Oh, pasti ngaju-maju man, boleh nganggon helm, sing nganggon helm. Ah, pengertian tuh tawang ji artiné. Yén bo nganggon helm, ané kata raga mapalu, sing belah nas. Nas. Anak kéweh meli tenah. Nanti meli nas pinang, alo. Nas lemu aja lah. Meli begitu jadi, San? Ini igel ini. Igel, ada kita potongan pasang. Nah, pasang dulu nanti. Jelas. Ini jalan. Hah? Ini jalan. Ini jalan. Nah, makin tenang aja nih, kan. Iya, iya. Ini kali bantuan. Hah? Abang, ini. Yang merah itu nih. Oh, itu. Bentar, bentar nih. Gedé, gedé, Mas. Hebat. Ada Kang Agung. Oh, canggih kotak nih, nah, nah, nah. Jadi, kalau nak orang baik, tai, membeli pernah, Bang. Ini maro. Kang Agung merangkak, katanya. Dia mau ngacung. Bekata bisa ngigel, pipisé yén dadi pengdijan nang. Hah? Kok dijan kok? Engko ngigel. Ngigel. Patin nak dagang acil. Dagang acung. Hah? Bawa celuluk aku. Engko ngigel-ngigelan. Kena ke dinding ngigel nang, ceng, ceng, ceng. Diam dong, diam dong. Nelokin lampu ada. Udah ada nih. Katakan jago. Manus. Mereka bisi manus. Konan bragat bunyi nih, Kak. Ada bragat? Manusia. Oh. Bisi manus. Liu manusia. Sinawang manusia. Apa tuh? Ané madan manusia manut teka sasana. Eh? Oh, penerapan. Lamun sing manut teka sasana, ta madan jelema. Ané madan jelema? Jelema jelé melah. Asal bo jelema pasti jelé melah. Gitu. Sing ada momongan kén jelema. Adi wani kéto orang? Ngelah besik lagi dadu, dadu lagi telu, dadu lagi empat. Ora sakti. Ora sakti. Wah! Kéngkén misi angkuk-angkuk. Artinya celuluk buang. Buang. Bisa sing maan madagang, panaké jeg ngocét ngeling iman. Sing jeg kéto. Ngeling iman. Orang ci sing maan madagang. Ci, paling alih lokasi, yén cang maan madagang cang. Tapi cang barang cang tilem, pipis cang liung lah. Wéh, kéngkén cang itu. Iya. Cang sing ngerti kén tamu itu kéngkén. Adi barang tilem, pipis liung lah kéngkén. Ini gini, ya, yang penting kan aku penyajian. Oke, penyajian terhadap tamu. Ya, tak, mister, you like Bangkal? No. Oh, itu? No. You, where you go? Bali. Where you go to Bali ya? Lu mecicing saya. Where you go? Mau ke mana? Oh. I go Bali. Bali, Bali, Bali big. Kita tahu. Bali ini gedé. No, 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 libeg. No libeg. Ada bisa no libeg ini kayak gimana sih? No, Pak. Nah, cang nak singkat-singkat kan Bali kan li, libeg. Ada li, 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 kéngkén. Ada li. Langsung li, masuk asal. Apa yang jadi cucu lu ke di basang, eh? Jangan sing kagau kita tamu. Begitu, yo nagih kéné lah né tamu né. Nagih apa? Bocah jak ngomong, mara ada 1 jam atau lebih. "What's your name?" kata. Ah, ngelekek dagang acung seneng besar. "What's your name?" Nyén adan ciné. What's your name, nyén adan? What's your name? Adan cangé Dolar. Sing adan cang, my name Dolar. Dolar, Bali, Amerika, Dallas. Oh, yén cang Amerika, Dallas itu. Itu Dallas. Artinya, oh, $1. Ya, $1. Ya, artinya, "Mister, go to Bali, you like to see what?" Ya, tang cang. "Oh, Gunung Agung." "No, no, Gunung Agung. Is Gunung Agung. Tua. Di all bad." Gunung Agung ini meletus tuh masih orang cai. Oh, mai tamu nu Gunung Agung apa dah orang? Gunung Agung jalan. Oh, jalan Gunung Agung ada yang itu. Iya, sing ora. Sekedar bungut sini. Ada cang kemu sing bang cang ke Gunung Agung, ya kan? Oh, sekedar ini. Is, Mister Petruk, it's very good. You must speak English? No, little. Kamu dulu lo bongoni. Kengkal kata ngomong. Kalau mesti teli teli kayak gini. I can, cang bedik-bedik nawang bahasa gitu. Oh, artinya, little, little, little. Mesti little, you know. Beda nak. Kan bukan jorok, cai lagi pengerti. Ni non satu yang dagang sing maan kan, nih. Jadi gini, jadi dia raga nak pang bisa raga menjaga, raga sebagai grup megang acung. Oh. Dia tamu ada teko, mertua nih, mau dia sarabungan. Ngoyong lagi, ngoyong. Cang ide kan cai dong, cai cek pas, cek gitu begalak-galak sini. Jadi, "Mister, Mister, Mister." Ngurkut di luar negeri. Oh, Bali no very good. Bali nongsok-nongsok sih gitu. Nah. Bali nongsok-nongsok. Kita ketawa dia, aduh. Nah, begitu. Jadi gini nah. Ya, beli rangno diceluk, diceluk, diceluk. Diceluk. Oh. Ngai jumah nih. Oh, gitu. Ngadep diceluk. Oh, ngadep diceluk. Jadi, kayak gendingannya sekat gendingannya. Aku kan bisa menggending situ anak itu. Kan berhadapan tamu. Oh, iya, tamu ini, no. Oh. Tiang keceluk nepuk kéné celuluk. Celuluk manut siung agon sabun nelu. Kalut lacur celuluk ulung glalat luluk. Tamu to kéné, dengan tamuné pas sing kenyel bunguté. Ya, yang penting ini jangan rebutan hal lokasi masing-masing pas ya kan, kita ragu. Yang penting kita ragu pang pada-pada ngalih makan gitu. Ini ngelang-ngelang asop nih, yang tenget-tenget nih. Hah? Tenget-tenget saja.